Gimana kabar kalian? Semoga sehat selalu ya, teman-teman. Wah, ada excavator mini nih, teman-teman. Loh, ini mau dikirim mana? Banyak banget ya. Wah, keren ya. Kira-kira mau dibawa kemana ya? Coba teman-teman, ada bisa bantu tidak? Yang tahu jawab di komen dong. Jangan lupa like dan subscribe ya, teman-teman. Terima kasih.